Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi sama lemai begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai tu kujung ke agi peninga semua ba tusun 36 Ensera Anak Keling ngayau ngagai anak Raja Remaung tu ku kujung ke agi ba siri Danji Panggau Libau. Nama berita bala kita peninga? Sepengudah tiga hari aku nadai nganjung ensera kitai laban aku ke pulai ke menua ini aku di Ulun Tayah din nya. Bisi kita meda aku live ne menyadi. Haa. Nya meh utai kuliah dikereja lebuh maya pemisi aku mega enda tau enda ngenatai ke terimpu nemu ai ngagai diri sebilik. Sigi baka iya menyadi aku nemu kita nganti aku pia mega dalam ati ku din apu. Kasih bala nganti. Tang nadai ku enggau laban aku nadai perengka kena ngerakam ke manah kena ku ngadu ke iya lebuh maya di menua orang. Enda mega kitai nyamai orang ka uhh ngelumu begulai enggau kitai berandau kitai angkat enda ngerandau orang nyu berati ke ensera nyu megai telefon belama. Uhh nya utai ke nyadi tang nadai ngawa lemai tu ku ngenatai ke terimpu ba tusun ke 36 anang kelalu lama kitai bemua aram kitai mending ke iya. Nyadi ba ujung tusun 35, aku ngeleka ke sentang emparan nyabur sebayan iya ke mechah ke terimpu ari tingkah tebiang pendai nya menyadi iya mulai ke terimpu ke rumah panjai. Laban iya ke nemu picha sepiak tu tadi udah ngenatai ke terimpu kelebih agi iya udah nerengkah ke terimpu deh tanju sida di rumah panjai Bujar Ait. Engka bisi kebuah, bisi tuju iya. Tu ke ngasuh nyebur sebayan enda tau enda ngipa nya. Enda tau enda ngenatai ke terimpu nitih ke singkang pejalai pechak sepiak iya ke nyadi remaung. Kering nya menyadi bai orang lama. Baka nya mega enggi Langai Tingang. Iya ke merejuk mengkechit ngagai dan ensurai. Ari nya iya merati ke Bujang Rait enggau bala bukai. Baka nya mega enggi Ningkan. Iya enda tau enda ninga ke pesan laban ti amat ka nyatup ungkam ketegal menua iya ke udah dambi ungkam. Tu kena tau enda perati. Nya alai tiga pekara tu kena tau enda dikenang aku ba siri nenggi Panggau Libau tu tusun ke sekali tu menyadi tang aku chara aku ngambika kitai nyamai. Dia deh kitai lalu nelah nyabur sebayan dulu au iya ke empu siri nenggi Panggau Libau. Nya alai singkang nyabur sebayan lebuh ke niki jalai pendai napat ke rumah panjai mata geregayak asai berenyang. Asai tanah da menua nya lebuh ke nyingkang ke diri empu laban enggau ati iya. Nadai ulih tagang iya agi. Amat te bebara tanah kertiti nyabur sebayan niki ke atas. Taja iya enda perejuk, taja iya enda mengkechit tang tujah pejalai iya nadai ulih dikesema kitai enggau tai kelebih ari nya. Berasap bekau kaki ke dindi. Nya alai lebuh iya ke natai kediri empu nuntung da tengah laman rumah panjai iya ke meda kenaya pichak sepiak ke bebulu. Apo. Alai teneng nyelai nya menyadi. Nyadi pungga enggau pandak atak ke ngempung bala orang rumah panjai ke minta bala sida nya tadi duduk dugau-dugau enda tau inggar bemunyi ba ruai sida Bujah Rait. Laban seduai udah ngasaika penatai utai ke ngenakut, utai ke enda patut ba tanju. Nya alai pungga iya lalu nyenguk. Nyenguk ngagai tanju. Iya meda kenaya tubuh bebulu besai. Akan. Enti enda tau enda meratika sida ke indu tu akan. Au mah. Pia ku pandak atak. Nya alai, jaku pandak tak munyi tu ngagai sida ke indu enggau ke nembiak, kita anang ragak ti ulih pampul mulut anak kita. Antu ke tanju ke serumah enggau kita ngelama tu. Pichak sepiak nya ukai mensia nya. Ti kita ragak anak kita ragak dambi iya lagi dinsap dara. Nyu ngenung bala dia tadi ninga pandak tak ke bejaku munyi nya. Ukai semua sida serumah munyi ke kuka betugung dia menyadi. Nya alai lalu nanya pandak tak laban iya ke ka ngurung. Bala orang tu enggai kena peda remaung. Kati kita ditu bisi ngembuan pua kumbu? Nadai. Laban suba udah nadai agi pengudah menua adalah ke munsuh pia ku jaku. Engka ke bisi ditunu enda nemu. Tang nadai deh padah ke sida ke indu. Apo baka ni menjaga tu lagi. Ngarap ke siku nyenda kia. Tang pengarap dalam ati pandak atak enggau pungga ukai neka nya aja. Huh. Ngarap ke enda nangkap ke nembiak tang menda mukai-mukai ke jah kaki. Enggi picha sepiak menyadi nyu nuntung semak ke agi ka nama ke teri empu keruai. Tu ke ngasuh pungga iya lalu nyintak duku diri empu. Sintak duku pungga lalu didinga pending nyabur sebayan ke tengah laman. Huh. Nya menyabur sebayan. Iya ke enggai ke utai ke lebih ari nya nyadi. Tak merejuk menyadi sekali perejuk iya lalu ngengkah kaki diri empu ditanju. Tar tangkap iya dipegu. Enggi picha sepiak nya tadi au remaung kitai nyamai kitai nyebut nya remaung berantu nya. Nya meraung remaung tadi au uhh minta ampun meraung au remaung tadi lalu tangkap iya nyu begiling kaping seduai ari tanju. Laban paran nya berusebayang ngenggai ke siku tu ke nama kediri empu enggai ke ngambi utai kena patut nyu meh seduai nyu begiling bepusin ba tanju dia. Lama amat seduai betangkap bepusin. Siku nya majak narit ke gelegar tanju nyepi diri empu ke tangkap emparan nyabur sebayan. Nyadi tubuh semua tumbuh bulu menyadi pala iya agi pechah sepiak dipeda. Taring aja ke tumbuh. Engka empai bebali mega pala. Nya menyebur sebayan bejaku lebuh ke nangkap merekuh ke nya di nama nuan ngachau te dalam din. Tu menaka pengidup di penudi ke malam tu. Pia ku jaku. Nya alai lebuh kukut panjai endar. Enggi picha sepiak nya tadi ngirum aung nya mata degaru ke ba tubuh emparan nyebur sebayan nyadi charik lengan emparan degasak meda baka nya dalam ati emparan apo. Iya begetar tubuh emparan. Tarit ke tubuh remaung nya tadi menyadi ngansak ngagai ujung tanju nya meh seduai ari labuh. Tinggi tanju nya. Labuh seduai merentum ngagai tanah, berenyang tanah digasak ke seduai iya. Kilat majak nyepar mangka ke endur nya, endur nya bos sebayan enggau pechah sepiak belaban. Iya mih ngasai ke terimpu sedepa penyauh nyebut sebayan berunding. Enda ulih enda semak laban enggai ke dikeramak kukut remaung. Dinga ngangkat ke mua baru ada negung ga pichak sepiak tu engka nya ka ngangau menya menyadi tauka ikak kitai enda nemu. Engka iya ka nguna darah. Iya meh tubuh nyebut sebayan ke charik nya tau endar. Huh. Laban darah nyebur sebayan nyelai ukai darah mensia. Enda entu ulih diguna remaung nya. Tu utai ke nyadi. Darah tanah kuning ari menua Panggau Libau dini ke sebaka enggau darah mensia ke dipeguna iya. Tau penama deka ngirup darah nyebur sebayan nya. Huh. Nya nyu betangkap duai bepulas bepangka kiba bepangka kanan. Laban ke sama nadai duku. Ba tubuh remaung nya mega nadai duku enda nemu dini enu duku pichak sepiak agi. Semudah tubuh ke tumbuh bulu. Ka nya telindung bulu nya mega kini. Nya alai enda tau lama ke kitai ngeleka ke enggi langai tingang beketu ke enggi langai tingang. Au lak ke belaban dulu emparan enggau. Sepichai sepiak nya ke bepangka belah tengah laman lendat nyu palai menua endur seduai iya. Amau utai nyu semak ga ba kelang sabung laban ke ba enda jauh deh. Nya alai ngenang ngenang Bujang Langai Tingang iya ke merati ke Bujang Rait. Tubuh Bujang Rait mega udah bebulu lalu betaring tang semampai megai duku iya empu. Dipeda Bujang Rait lalu nyintak duku ke dipegai nya tadi ditarit ke ari sarung. Puu. Begenyeling tetenggau setengah panchar bulan laban ke udah dalit ke kelimbak darah setengah ari bulan nya. Nyadi pantap orang nya tadi nyu jarang sejarang, pantap bala bukai ke bepantap laban tubuh mayuh endar udah dikereja ke bala sida Bujang Lang. Rimau bekengkang laban orang ke ulih pantap lalu bisi mega ke lari bala saungkam. Nyadi laban nya sida mensia meda utai ke nyelai baka nya enda tekenyit. Ungkam enda lari. Nya alai meda bala munsuh ke majak jarang enggau umpang menyadi ukai tiga igi pala ke dengkah dipunggung ke tanchang ngena ribis. Lima igi nyadi enda alang-alang. Nyu berasai punggung iya berat. Lebuh iya berati ke pala nya tadi nyu enda berasai nanchang penanchang ko jaku tiga kenu ko ati. Nya ai mansang semak agai apai nya endau chukup tu apai. Ooh kai kena chukup dana ngelui. Deka ati ku enda ngelui deh. Ga aku ngenselan diri empu ngena dua igi ke lebih nya. Nyangkung aki siti ngi aku siti ngi aki laban aku keterubah iya ngena duku aki. Hah. Ooh gaga enda nya endau. Pengayau Ranggi ninga penemu empang ke nyangkung aki iya Uncha. Lalu sigi enggau iya lalu tiga igi utai ke patut dikena ngisi pekara ke patut ke debai ke Peran Panggau. Betul umpang. Lebih kena ngawa kurang enda tau. Enda menyadi. Nya alai bala munsuh ke dependai bisi nya tadi rarat kili. Nya alai bala munsuh ke ngerusuk ke mua kari ili menyadi. Kena da perati ke sida nya tadi tan niki ga ari mua ari ili ke rumah panjai. Nya mejampat da Bujang Lang lalu madah ngagai bala bukai. Niki kitai ke rumah panjai ke deh pendai tu nadai agi. Dia dah Bujang Tawang ke meda Ningkan bediri. Igat! Kitu kah ngedi bedau. Jaku Bujang Tawang iya lalu nyuak ke duku ngagai Ningkan. Nyin ke tisi Bujang Rait nyengedi tu duku kena. Ti duku tu amat tepakai ke ungkam nya. Di bempu duku tu belama-lama lalu tua deka merintah menua tu begulai sama. Pia deh ku jaku indai di debai mulai ke terimpu ngagai endur asal seduai di de menua Raja Remaung tu ditu. Tua ngempu. Nya danji Bujang Tawang. Au maya deh ngawa. Aku. Nya tak belanda. Ningkan tadi megai duku uchu ukai memain nyadi au uchu sabit bekait ah Bujang Tawang anak Raja Labung. Pelanda ningkan nang tak betul-betul baka chara ke ditulung orang Panggau Libau sekali iya ngindik ba batu dinya nyup kestup ke darup batu menyadi gasak ke iya. Huh. Nyadi bala bukai tu tadi ke belanda niki ke rumah panjai laban ninga munsuh din betabu ke atas kin ke bisi lari ke mua ke hari di ngerusuk hari di bisi ari ulu ngerusuk ari ulu napat ke rumah panjai lari. Nya meh sida ke belanda ke atas kin ke Ajung Raja Burung Bujang Kemang Mandai. Em. Neh bos sebut nemu kita bagi ni alah ku nyenusut ke nama aja. Nyadi au nya meh sida ke atas kin. Datai tengah laman sida meda menua kerup nyuk ngeruang. Gasak ke emparan nya bur sebayan ke berekak enggau pechah sepiak lalu enda ngetu-ngetu. Semua pun pinang abis degasak ke seduai nyandih bepangka pangan diri empu. Pun sibau pun lensat temeda mua ke ari ulu mega bekenya. Apo. Enda nemu ku agi. Chara seduai belaban chukup nyelai. Ama dep keda kenaya amai enda. Bendar nama baka nya. Nya alai dikenang kitai baru mulai ke ngagai langgai tingang. Iya mega ke meda Bujang Rayet nyintak duku nya tadi. Nya mih am kechit ari dan. Huh. Tanya nya nama pun surai. Tak deh lebuh maya siku ke ngangkat ke duku. Kechit iya menyadi tak ada tendang iya punggung. Enggi bujar ayit. Dinga Bujang Rait nyadi nyu manjung. Desipak Langai Tingang entang tengan belakang laban iya ke mechit merejuk ari dan nya deh batu ke dibaruh. Nyuai sai ke tepelanting ditendang Langai Tingang. Tu keterubah Langai Tingang mantai ke iya empu. Nya ba Bujang Rait tadi lalu tepeluku ngagai dinding tanah tingkah tebiang penurun jalai pendai. Nyadi ba entang tebiang nya tadi bisi sigi tuga besai tuga nya menyadi. Nyadi ba tuga tenya nya deh pun kayu nya enda nemu. Enda ibuh ku nyebut kayu nama menyadi au minta ampun aku. Tak tuga meh sebut aku. Tuga lama. Bebagi bebandir dia endur meredup tubuh Bujang Rait. Angkat Bujang Rait enda puas ati. Negasak kelangai tingang munyi bekenya. Nyadi duku Bujang uhh nama nya tadi ningkan enggau ungkam tadi dinga besatup. La ke dulu dih ku nya kapa ngenang nya dulu menyadi au. Huh. Bepantap meh diningkan gede bentaruh ke menua diri empu. Nya alai nyudah kenang kitai langai tingang. Iya ke nadai duku nyadi kiba kanan depantap Bujang Rait semampai disilat iya belama-lama. Iya penyu niki ke ngagai tingkah tebiang ke atas ka. Bujang Rait majak ngansak nganjak iya. Nya melebuh da langai tingang ke niki. Ba entang peniki nya tadi tak merurut ga pemegai bujang langai tingang nyadi nya ke ngasuh tubuh iya tu tadi merurut ke baruh. Kelalu depan tap bujang rait da tengan belakang. Dia baru langai tingang asai ke tengan belakang menyadi taja enda ulih pantap tang mata nyuasai ke sipat. Huh. Ngena bentang marau. Nemu kita marau menyadi. Haa ni pama palu ngena marau. Rutan besai ukai wi ke mit marau. Taja iya enda telih bedarah putus nadai enda enda tetelih ke tubuh iya tam asai nya tadi nyum melebebai begaris ba belakang Bujang Langai Tingang. Enda sempat iya nyilat deh. Tang manjai duku nya meh abi da belakang. Ba nyung liat Langai Tingang negasak ke Bujang Rait ke depantap baka nya. Ai ngalih dela ngai tingang menyadi. Musin baru iya nya mih merejuk niki ke tingkah nya lalu dititih ke Bujang Rait. Enda nemu nama alai langan tingang ngemai iya ke atas ke ukai dipendai. Engka langai tingang tu bisi akal bisi runding iya empu. Enti dipendai enti dedai enti ka nya tadi ulih ngirup tati bai ke atas. Engka nya merunding ngasuh nya ika. Hah, gaya nadai duku kena mantap da menyadi nama duku ke bisi nadai enda nemu iya. Hah, ngarap tangkan semudah tu. Bujang langai tingang ngatur diri empu. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu menyadi au. Anai rau bisi awak tetap kitai nyambung iya. Sama lemai ngagai bala kita. Oha, mupuk aku.